ร้องทุกข์ มีคำถามมากมายเกี่ยวกับการใช้สิทธิบัตรทอง สอบถามได้ที่สายด่วน สปสช. 1330 โทรฟรี 24 ชั่วโมง ตอบทุกคำถาม ให้คุณรู้ทุกเรื่อง เพื่อไม่พลาดทุกสิทธิการรักษา Ghawqsiq nargawr nargar สปสช. khawf nargawr lavsav poeq hawnaeq-eu mae. Aerkhawf, arduq artiv jav-eu lof-aer tser haw-awr, ghawqsiq nargawr nar-eu arsaq saq-eu artiv-anr narkeuv ngaq laq laer duqlar-eu deuq yapyeuf mae. Khoernar, aqjeq ghaq pyawq nae lavsav paq nga laer, ghawqsiq nargawr paw nya-eu mawq-awr naeq-aer noeqcaev nya mae. Yawqha taef-aer yawqjawr navluf uqma pawnae ghawqsiq ciq-eu, maqngeur nar, irkanr-anr cav nae อัตโนมัติ ciq-eu APD, ghawqsiq aqpawf nae ciq-eu, maqngeur nar, ghawqsiq dawvpar-eu. Siqnya jeq mawf nar, สปสช. 100 jaqmyawf, สปสช. เขต 1 เชียงใหม่ naqgaq jaqmyawf 5328535 5, pafyov darmawf-eu deuq naqgaq 16 jaqmyawf jaqmyawf, nuima nargawr narluf-eu deuq naqgaq 1323, yawqghaq navluf gharduq mae de. Arlurlur hawsher, haqlaer PM 2.5-eu gar hmq par ghoflar shaw miq-a. Mqmaq tiqpawf-ir maqmuiq ngaq. Saf ghae maqghawr dov coer ni pyeuflar shaw miq-a. Ngeur mae, ngeur mae. Heukawv ghaqduq nar yawqkhof navluf khoerlof ya saq mae. Yaqmuiq jawrshar dov-ar paw khawf deuq ler, dawqdae ghaq pawpav pyawq-anr khawf deuq ler, hawr-eu teu yeur-eu anq-eu pawpav pyawq-anr khawf ni deuq ler. Teulof-aer mar-iq aqduimaf garkawv heukawv-anr aqjox lof-aer-euq janrnya paq nga. PM 2.5-euq garkawv nar, yawhuiq garkawv, yawqghaq navluf deuq ler-eu garkawv, teumirnae aqjox ghae nae bimuiq davlar nya nga laer yawqghaq navluf ya hawluiv dav garkawv nga aqyuif nyir-aq, jaqngaeq dawrjae taqkeuq lawq aqyuif nyir-or. Yawqha nae saqlanq aqda ka-euq khoer, ghawqyoeq purlaf lor, ardu arbawr purlaf lor, khoerjeq heujeq miqdzaq maqkeuq ni lavluiv-awr nae maq lavluiv jir nya-euq deuq nar khawf ni mirtsaq nae yawmuir par lavkeuq-awr nae mr dav-awq aqyuif nyir-or. Nar, bawrtsanq miqdzaq ghae maqbi doflar ni ya hawluiv dav nga aqyuif nyir-or. Bawrtsanq miqdzaq dof-eu hawmawr nar, aqcawq เจ้าหน้าที่ teu hawpav hawluiv dav-eu deuq-anr aqkawr ma-aer dawqcaf bif lawq aqyuif nyir-or. Nar, yawqghaq navluf cawba-awr nae arbawr ya ka dav nga aqyuif nyir-aq, bawrtsanq bijeq-awr nae saf jaqlaer yawqha sur anr-eu teu dof maqanr paq-aer, yawqghaq navluf aqlaf caf-awr tiqkhawv lof-aer gm-awr nae, yawqha-anr nae-euq ardanq baedav-awr, mq muiqdav lar-awr nae, yawqghaq navluf-eu saf ghawr pawpav muiqdav lar nya paq-aer-euq. Aqduimaf taq-eu tsawrhaq yawqghaq navluf hawr-eu aqcawq-euq mirkhanq tsawrhaq dawqdae gha lar-eu deuq saf yawmuiq ghawr anr nya paq-aer, mq yawlawq bi lawq-eu laer yawqghaq navluf taqkawv lof-aer ya hawluiv dav nga aqyuif nyir-or. Heughaq nuiyanq dawq-eu baqda barnae สำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์ pawpav nae jagaq naeq-eu nga. จังหวัดเชียงใหม่ pawpav nae-euq yaqlanr aqdae tsawrhaq yawqghaq navluf taqkawv lof-aer gm-awr nae, bawrtsanq-euq miqdzaq taqkeuq de. Yawqha nae jaqngaeq dawrjae biqdzae-euq taqkeuq de. Saqlanq aqda mr-euq pawpav nae miqdzaq taqkeuq de. PM 2.5 teu yawqha saf ghawr anr ngae maqmuiq nga jer. Saf haqlaer laer nmr teu aqyuif nyir-or. จังหวัดเชียงใหม่ pawpav nae miqdzaq taqkeuq laer tir-euq teu nar khawf ni war tiq tif, baqla arsiq ardanq bae-eu siq-anr nae, war tiq tser ngaq, baqla arsiq ngaq siq-anr keuv-ir, arkhof nyiq par ngaq yar taf, kof tser yaef khof-anr keuvni taqkeuq laer tirtaq nga aqyuif nyir-aq. Yawqha miqdzaq maqkeuq-aer maqghae nya ngar toq laer dur nar khawf ni, teugar lavbof faivdi laer kur gar dawqcaf bif le jer. Aerngae maqnarhaq ni keuq nar, khawq-anr bi anr pyur pawpav ghae nyiq par ngaq yar tif-eu jer. Khawq-anr ghae bi anr nae pyur paw ghae tif-eu jer. จังหวัดเชียงใหม่ pawpav nar, saqlanq aqda ka-eu pawpav, yawqha mrluiv sharluiv jir nar khawf ni miqdzaq maqbi keuq-eu laer hawluiv davluf ma jer. Heu nar jeqhu pawpav ghae miqdzaq ghae maqbi keuq paq-aer, yawqha jawrduq jawryar ghae muiqdav lar nya paq-aer, heu nar ni sawr paeq ghawqmyanr keuvni bimuiq davlar nya paq-aer hawluiv davluf ma jer aqyuif nyir-aq. Miqdzaq keuq-eu tsawrhaq hawmawr nar, dawqcaf bif lef nya mae jer aqyuif nyir-or. Naqgaq-euq sanqbof nar khawf ni jaqmyawf 531128 jaqmyawf 8 laer teugar ngaeqlef nya mae jer. Hawr-eu 101 teugar ngaeqlef nya mae jer. Uqcif narghanr maqaer ni aqyuif nyir-or. Khanqcawq cawq maernmr. Zarnyir tsawq puq le ngae, dawr ghoe tmr-ir aqkar beu. Zarnyir tsawrmawr le ngae, dawr ngae cawq-ir aqkar beu. Tsawrpar maqsiq tsawqcaq lof-aer naq-ir beu. Sanqma ngeur nar maqsiq khof laer byaq-ir beu. Khoernmr maqsiq laf-euq tsawr laer maqjawr le nga jer. Maqsiq laf-eu bawrtsanq saqlanq maqdov-aq nga jer. Khoernmr maqsiq beuq miqsur tsawrzaq nga jer. Maqsiq laf nar beuq miq-aq cawqzaq nga jer. Mqsiq laf yawqha tsawrmyanr, siqlaq ngeur nar nya, yawqha tsawrhaq myanr, gaq-eu yuifnyir nya-iq, ghoer-eu tsawrcawq myanr, uqle yuifnyir dur myanr-iq, mawrle tsawrcawq lof-aer, aqdui zaqnyiq jirpov maqjanr le-a, smrmuiq yawnya laer tiqdmr maqtaf-aer, zaqnyiq tsawrjawr le, aqdui guiqlanq huiqmir-aer, iqnan yamawr jawr nae dawq ngaeq tsawrtaf ma. Heupav navpav, khoerghaq heughaq ngaeqgar taq nar, aqcawq nmr arnyaf-anr bi ghawq-ir mawf mae. noeqshaq bar nae, aqnyir nmr ghawqshaq mir-a dov. Nyiq byaerdzae-awr aqcawq buq nae, ardov khaqdzer lof-aer yawbyov ghae, tiqghaq taef dzawrghaq duq, noeqshaq nya, arnya yawawr nar, shar maqdov, haqghawr ir lar, aqnyir-anr ghawqshaq gar lar de. Taqpaq noeqshaq taqpaq ngoer, zir ngae keuv-iq gaqma nawr, ghawq-ir gar taqguv, sheuqpar gar taqnoeq, zir ngae keuv-iq arnyaf gaqghae ma. Khoerpaw navpaw, heupav navpav, khoerghaq heughaq ngaeqgar taqnar, aqcawq nmr arnyaf-anr bi ghawq-ir mawf mae. Uqduq tanq ma, aqyuif nyir-or, yawqghaq navluf naeq-aer tanqjoe lar nae dawqcawq puq lar ma aer lawq. Nymr sawq ghaq duq ghae lawr, aqyuif nyir-or. Gar dzeur ghae lef-eu heumyav sawq ghaq duq nar khawfni maqya tanqjoe-aq lawr, aqyuif nyir-or. Ngar jir ghaq navnav-ir laer ya aernaeq-eu lof-aer, aqyuif nyir-or, วันจันทร์ ngae nan tanqjoe, tiq aer taef tanqjoe lar nar khawfni, teu วันศุกร์ keuvni maqya tanqjoe-aq aer lawq. Jawrsar dovdov jawr ma lor, aqyuif nyir-or. Aqsur surghaq jawrsar dovler laer laqkhaq caer-eu teu, teugar toeq-anr lef nya mae de. Aqsurghaq laqkhaq maqcaer ni jawr nae-eu teu, jawrsar maqdov nar khawfni jawrsar maqdov paq-aer ghae-eu jeq-eu arbar pyaeqmawr lef nya mae, aqyuif nyir-or. Nymr sawq ghaq duq nar, ngaq ha ghaq duq nar khawfni, uqcif awqpav ghawqmyanr yajawr laq, nymr kamq nav lawq, aqyuif nyir-or. Yufkhav yoer nya ler laer noeq-eu khawfni, yufkhav yoer nya ler laer maqaer dovni-eu jantae jantae-aer jawr, 11 mawr laq, 12 mawr laq laer yufler uqtur tur le ngae tiqsawq nav nar khawfni navli ngaq laf tiqgeuq-anr noeq lar-eu jawr nav noeq lar-eu mir-aer, arnav myawq maqmr le ngae jawr, par yuf ghae nar khawfni, yufkhav nae-euq 6 mawr 7 mawr laq laer khawf turdov le uqsawq pav nar lawr. Nymr sawq ghaq duq nar maqpar ngeur ma, aqyuif nyir-or. Yapoer doer-eu gaqlar nar, kawrmar cawq tur-awr nae-euq naqli-anr hawr nae-euq naqli-anr haw ngae-aq, naqli kov laf byanlar jav nga, aqyuif nyir-aq. Maqpar jawr nya ngar de laer coeqka ghae lef-eu nae lawr, aqyuif nyir-or. Teu laeqhmq-awr nae oedov-eu teu uqnoeq ghae maqbeur ni lo ngawq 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 ngawq-awr oe, aqyuif nyir-or. Uqnoeq ghae maqbeur ni lo ngawq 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 ngawq-awr oe nae-euq oekeuv nar, myawq mr gar oekeuv nar ircuf jir beur-awr nae lavdav ma, aqyuif nyir-aq. Teumirnae iqnymr kamq nar lawr, aqyuif nyir-or, ngar jir-euq daqyan jawr-eu mir-aer, daqyan jawr-eu mir-aer myawq maqya mr le ni aqyawfmaf nae tiqhaeq jawrnaeq-eu laer ghaq navnav-iq, aqyuif nyir-aq. Daqyan teu nar khawfni, teu ngar nymr kamq nar khawfni arbar awqpav ghae pyaeqdov naeq ma aer lawq. Ngaq naeq-aer siqnya-eu ghaq-euq, ngaq naeq-aer siqnya-eu miqsawr yoyaq-euq aqma hawr aqda ngaq naeq-aer siqnya nar aqyawf-euq yaq lawr, aqyawf-euq yaq deuq taef-aer lar le nymr carpov nar lawr, aqmyan myan nar, aqyawf pyaeq yaq tiqpyav maqyaq tiqpyav maqyaq lar mae, aqyuif nyir-aq. Aerkhawfni aqyawf-euq aqbur sanqbof jawryaq nymr mawrhoq jawrjir-awr nae paw mar paw mirkhanq-anr dawqdae can ghaq-eu jeq bala nyiq siq. Teumirnae bala nyiq siq yawqpyaw yawq-anr maqir-euq yawkaq-anr aqduimaf taq-iq meuq lar nar ngar jawrgar jawqmaeq lar mawr-eu jeq, วันที่ 3 วันจันทร์ ngae nan nae lar-euq khoer ba วันพุธ วันที่ 12 ngae nan keuvni-euq jawrkeuv-a, aqyuif nyir-aq. Teumirnae heugar dzeur ghae lef-eu smq nan ghaq navnav-awr nae aqyawf-euq paw mar paw aqgar gar gha-ir mawf nga laer sheuqghaq-aer lawq. Nymr sawq ghaq duq nar khawfni taef myawq mr-eu arnan par keuvlar-euq mir-aer ngar jir ghawqmya nan laer maqnaq nya, aqyuif nyir-aq. Heunar keuvlar-eu jawrjir-awr yawqjawr yawq-anr smq nan parya naq-ar siq. Khoerngae jawr nar ghae-euq jar-ir ngaq-euq daqyan Teu daqyan laer aer teu nar khawfni ngaq nae irsanq ni siqnya-eu tsawrhaq irbaq hawlae meuq-eu jawr aqyuif nya lawr. Heu nyiq yawf siqnya-eu aqjeq mirnae siqnya-eu laer ngeur nar khawfni arhu ngar aqbawr ler-awq aqcan deuq naeq jawr ngae yasiq nya-awr nae ngar sanqbof jawr-eu paw cawba aqyuif nya lawr. Arhu ngar sanqbof jawr paw cawba lawr teu ngar tiq taef jawr ngae lawr. Nar-eu gawr nae nar khawfni sanqbof jawr jir nar khawfni cawqcawq daf-eu aqyawfmaf harlar ngae lavmawr laer tov lof jawr aqyuif nya lawr. Teumirnae heu nar nyiq ghaq-a de, heu nyiq ghaq nar khawfni ngamaf-euq pu-anr jawr haw-euq tsawrhaq-a lawr. Teu aqyawfmaf nar khawfni aqdui aqkaq-euq yanr jawr haw-euq tsawrhaq nar, teu aqdui aqkaq-euq tsawrmyanr myanrnaeq-eu ghae tiq ghaq nar arhuiq, tiq ghaq nar yaqgor laer myanrnaeq-eu aqyuif nyir-or. Heu nymr lar-euq ghaq nar arhuiq-eu yaq aqbur ghaq lar nae heu nar, heu nar keuvlar-eu jawr yawqjawr yawr nar khawfni yaqgor laer kur-eu ghaq lar heu nar khawfni yaqgor aqyawf mawrdo aqyawf-euq miqyaq tsawrmawq mawq-ir mae. Aqnymr nar lawr aqyuif nyir-or, 60 jeq-aer 70 byanlar mae lawr. Arnar aqyawf-euq yaq nyiq ghaq ghaqler gar hawr-eu aqyawf-euq aqli lawr, aqyawf aqli nyiq ghaq ghaqler gar aqli taef-aer jawr-a, heu yawf nar aqli smq li lawr. Aqyawf-euq aqli nyiq ghaq ghaqler gar yaqmiqyaq aqli ghaq-euq yaqmiqyaq ghaq lar oeq ghaq par lar siq yuif nya. Teumirnae heu nar heu jawr-anr วันที่ 10-anr nae 14 heu jawr nar ngar nar yawqnan nav-eu gar mrle-awr nae, heu nar keuvlar jawr nar khawfni ghaqnaq parya naq-eu tiqpov parya naq-a siq yuif nya. Aqyawfmaf วันที่ 16 hawr 17 larkeuv-eu mir-aer lawr, 16 ghaqnan larkeuv, 17 ghaqnan larkeuv mir-aer, 19, 20, 21 laer parya naq-a yuif nya lawr. Heu nar khawfni haeq heu gawr nae naq nar maqpar naq ni-euq mrganr ghae ma yuif nyir-or. Tiqnan aqduq ghaqnaq naq-eu ghae 10 nan maqngeur nar maqjav-eu beu lawr. Ngamaf nar taef nymr smq nan naq dzeur, jar smq nan laer par naq ghae nar khawf kov nan byanlar nga lawr. Nar gawr nae nar khawfni ngar myawq ha mr khoer keuvni naq lawr aqyuif nyir-or. Smq oeq nan dzer nga siq lawr ghaqnaq naq-eu lawr aqyuif nyir-or. Teumirnae heu nar khawfni teu irsanq ni-euq yawqha-euq nymr-anr davlar-euq mir-aer lawr aqyuif nyir-or. Taeq dzaqdzaq dawrdawr har ngeur ngeur ya lavsav naeq laer ghae-eu mir-aer, ngaq-euq nymr khawf garmanr laer ghae mir yagar gar-eu yawsaq nya laer teu ghaqnaq naq-aer yuif nya. Iqnan ghae gar myawq mr nar kar nov ba cif tawq tawq-ir nar lawr aqyuif nyir-or. Irkanr ghof yuf le ma-aer lawr aqjeq mirnae laer ngeur nar, aqmyanmyan gar yuf ma วันจันทร์ nae วันศุกร์ keuvni nya nar daqyan jawr mir ya ghofler-awr nae kar ni sawq par oe par mr ler, kar sawq par yuf ler, sarpaeq nga nan nar aqyawfmaf ghofdov-ir tawq nar gar yuf ma yuif nya lawr. Heughaq aqjeq mirnae aqgar irbyov nga ler laer ja keuv nar khawfni bisiq nya-eu laer aernaeq ma yuif nyir-or. Teu nymr sawq ghaq duq nar khawfni yawgav khawf maqgav lawr, yawcar khawf maqcar. Teu uqjeq jaqlaer purlaf khawfni heugar lof nar yawshar shar laer ghae mir-a yuif nya lawr. Heugar dzeur ghae lef-eu teu ghae yawmyaq gar uqyaer yaer jaqlaer baw ur yawduir ma yamawr nga de yuif nyir-or. Iqnymr kar nar khawfni aqcawq par yur ruir duv rawr laer aer nga. Yawcaer car le-eu aryamq-anr uqyaer heular-eu yawshuif heu ngaejawr nar uqjeq jaqlaer yawduir ma ghaqkhav de yuif nyir-or de. Yawqghaq navluf aqjox ghae nae hawluiv dav nya nya laer, yawqha mawrdo maqbi deuq lar garkawv lawr, yawqha-euq irkanr maqbi deuq lar garkawv yawkhav khav hawluiv dav, irkanr jawqgui jawqnya khoer miqdzaq-euq hawyeur purlaf, yawiq ngar laf miqdzaq-anr teu arcav gheu anr-euq gar uqlaf purlaf coeq ngar laq laer jaqlaer purlaf baw ngae uqlaf nae gheu ghae-aer cav caev-ir par ngar lor, uqlaf ga ngae ga davle par ngar lor laer lawr aqyuif nyir-or. Yawkhav khav hawluiv dav de nymr kar nar, hawr-eu teu yawqha-euq yar ngae nymr-aq maqlav nyar arsiq purlaf lor, marmoq sarbir arsiq purlaf lor laer yawmyaq jeq-eu arsiq arluv teu laeq aryaev yaev arsiq siqdov le lawr aqyuif nyir-or. Teu nar khawfni lawr ghae jaqlaer baw nae bawka arcuir taef bawka maqngeur nga aqyuif nyir-a. Saqsaq-ir ngae-euq uqlaf-anr gawr aryaev-euq aryaev khoer lawr teu ghawqmyani-euq arsiq ghae maqtsof ni laq laer bawka jir nya nga. Civ nmr khof ghaq duq nar khawfni aryaev yawmyaq yaev arsiq yawmyaq siq nga de yuif nyir-or de. Arsiq arluv khoerlof ghae ngaejawr-aq, aqcawq siqnya-eu deuq nae aernaeq-eu heu yawmyaq gar yagui-euq heu nar khawfni arsiq arluv arbawr khoerlof-aer-euq yaev muiq ngaejawr khawfni jaqlaer lar nya aqjeq de irsanq ni lawr aqyuif nyir-or. Nymr sawq ghaq duq aqyuif nyir nae tanqjoe lar-euq aqdui aqkaq-eu arnan nar, haqlaq tiqnan keuvlar ngaq aqyuif nyir-aq. Bala arsiq nar khawfni khmqshuif laer kur-eu siq, arkhof nar khawfni saer tiq khof. Miqcmq-eu arnan nar khawfni วันจันทร์ ngae nan keuvlar ngaq aqyuif nyir-or. วันที่ 10 ngae nan, bala arsiq smr siq-anr siqle gar khof nyiq par ngaq yar taf khof 18 khof lawr aqyuif nyir-or. Yawqghaq navluf jawrshar dovdov jawr-eu dur-aer lawq aqyuif nyir-or. Iqnan aqduq nar khawfni guikar dawv-anr taq nae-euq bijav yaf-euq ma, yawjeq maqnav maqoe dan nya ngaejawr-aq laer lawr aqyuif nyir-or. Aerkhawfni daqyan khoergawr nar khawfni uqshawq pav uqtur tur dovle nar, teu ngaqli-or her bitae nae jawr-eu mir-aer ngaqli-anr haw teu dzaqdzaq dawrdawr laeqhmq naeq de le-or de laer-euq, tov lof aernaeq nae-euq oe-awr nae aqkar nmr ba uqcif tawqpaw nar aqma dzaq-eu dawr laeqhmq nae ghoflar ma le-or laer aernaeq nae oe iq nyir-a lawr. Iqnan tiqgar maqir khawf ngir laer yawqnan navluf canluf ma-aer lawr paw mawr paw lawr iq nyir-awq. Teumirnae iqnan ghaqduq nar khawfni heugar iq nyir nae-euq guikar dawq-anr taq-euq maqbi pandov laer-euq aqkawr kawrma yawkeuv ma iq nyir-a. Gar laeqhmq taq nae jav ngar pawpav lof-eu deuq nar lawr aqmyan gar boftaq taq-euq mir-aer lawr iq nyir-awq. Laqkhaq caer caer jawr dav ma-aer lawq. Naqliq tiq lav ghaqduq iq nyir-or yawqghaq navluf ghawqshaq gaq mir-a-aer lawq. Mirnan aryuif ghae-euq aqyawf aqli nae-euq, aqyawf aqli nae bingaeq anr ghae lef-awr nae aqnyir aqnyir ngaq aryuif maqnga aqnyir laer aqjeq-euq pu jawr-eu aer lawr maqsiq-a narhaq ma laer yawqshawq navluf laer ngar irdov keuvlar-euq mir-aer ngaeqcawq mawf-eu laer yawduir nya laer-euq, bala arsiq oeqsiq-anr irdov laer aer-eu mir-aer ngaeqcawq mar le laer-euq laejae-euq jer. Aerkhawfni ngaq nae aer-euq Facebook-awr pav cawq maqcawq luf nar lawr aqyuif nyir-or. Facebook-awr pav cawq maqcawq luf nar maqngaeq cawq nya-eu mir-aer aqyawfmaf nae jeqhu ngaeqcawq anr ghae lef gar ngar hawler nar, toeqkhof naeq-awr nae ngar ngaeqcawq khof nar ngaeqcawq lef nya mae aqyuif nyir-a. Nar mirnan ngaeqcawq lef-eu yawqjawr navluf narhaq luf mar le arhu banae laer lawr aqyuif nyir-or. Arhu tsawroer-euq garkawv khawfni aernaeq nya, nymr yawshuif garkawv khawf aernaeq nya, yawqjawr navluf narhaq luf mar de laer lawr, saqgaq saef-eu mir-a laer lawr. Nar ngar bala oeqsiq dov-ir maqngeur de laer, ghoeq siq-anr de laer naeq kav ya yo lawr aqyuif nyir-or. Meqsaq heusiq maqngeur, ghoeq siq-anr de, ghoeq de. Teumirnae aqyuif nyir aqdui aqkaqyaq deuq ghae-euq teu tsermaf meuq-anr ya oe-awr nae ghale mawf nar khawfni ghale nya mae aqyuif nyir-or. Jawqmaeq ngaeq-anr laf lawq jawr ma lor aqyuif-or laer-euq tiqpov aqnav khoer paw mar paw ya can-anr beu aqli aqyawf ngaq nyaf ghae lawr. Teumirnae jeqhu jawr ma lor aqyuif-or laer ngaeq-anr lef nar khawfni maqir dov-euq mir-aer dawqdae gha mawrle mawf nar lawr. Heugar gha mawrle mawf nar ngar ir dov-euq khawf ghale nya mae de aqyuif nyir-or de aqli aqyawf jawr mae aqyuif nyir-a lawr. Teumirnae ngaq naeq-aer tanqjoer mawfnya toq laer dur nar ngar yajawr ngae ya oe nga nae aqyuif nyir, aqyuif nyir aqdui aqkaqyaq deuq ghae yawqghaq navluf guiqlanq heuler ma-aer lawq. Geu-awr pav jawr nae ghawqshaq gaq gaq jawr-euq khawf aqyuif nyir-or ngar gar mr ghae laf-euq khawfni yawmyanr khawf lar-euq beu 28 khof byanlar mae aqyuif nyir-a lawr se. Tiqdeuq-aq nar yaqguq guq yar ngae nae hawmawr-euq mar le laer nymr-a tsawrmawq mawq-ir ngaq le laer tsawrmawq mawq-ir ngae keuvni ya narhaq-eu beu laer noeqnoeq jawr-eu dur tiqdeuq-aq nar naqgaq ngae lef nar khawfni arlor laer-euq arhu ba ngaq ha yawyaq-aer ngae nae-euq narhaq luf mar le or yuif nawr ngae ngae laer haeq nymr-a khoerdeuq khawf miqdaf daflar jir-awr nae-euq yanrsar jir-awr yaq jawrle jir-awr nae tsawrkhav khavlar jir-awr nae-euq aqma marhar daqdaq har halar jir-euq beu aer lawr aqyuif nyir-or. Miqcmq-eu paw-aer le nar gar lar taqbaq myawq mr na lawr aqyuif nyir-or. 60 khof keuv ya mr aqyuif nyir-a nar ngar 31 khof beu lawr 16 khof saer byanlar maeq lawr aqyuif nyir-or. Teumirnae 60 laer heu ngae khof byanlar-eu mir-aer heu ngae khof ya irdov mae lawr aqyuif nyir-or. Irdov nga laer-aq aqnymr-aq muiq teujav-eu mir-aq geu-awr pav khawf tanqjoer nya-eu mir-aer lawr aqyuif nyir-or. Ngar irdov nga laer-aq aqdui aqkaqyaq naeq-aer tanqjoer tanqjoer jawr ma aqyuif nyir-a. Yawqghaq navluf ghaq bif ma-aer lawr yawqghaq navluf laqkhaq caer caer taqkawv lof jawr dav ma-aer lawr aqyuif nyir-or. Nymr sawq ghaqduq ghae uqsoe nanqyaq deuq nae car-euq ardanq bae-eu tiv nar khawfni teugar taqbyaerdzae naeqlaf de or dov laer aqnyir aqkaqler kawq maqnae car-euq lawr aqyuif nyir-or. Dawq-anr lef-eu bi narhaq ma-aer lawr. Arnar aqnymr yawshuif parsaq-anr lef-aq siq maqya yurdov-aq siq aqnyir aqkaqler kawq lawr aqjeq jeq aqjox jox car-eu nya laer yurdov nae nymr jaqnan pav bi narhaq ma. Dawqcaf caf-eu ghae teu laer arjeuq arca bawqbawq dzaq-eu ghae caf-anr lef mae lawr nymr awq lawr yurdov nae-euq caf naeq mar de aqyuif nyir-or de. Nymr sawq ghaqduq nar khawfni oekeuv mir-aer guikanr jawqmaeq dawq-anr nae maqya yurdov-euq mir-aer maq yurdov dan nya nya-aer lawq aqyuif nyir-or. Aqyuif nyir aqdui aqkaqyaq deuq ghae lawr aqyuif nyir-or. Bawqbawq dzaq-eu garkawv purlaf lor laer ngeur nar khawfni jeqhuq-awr pav nae aer lef lawq. Nar tsawrhaq purlaf shir-euq gar bi caf keuv-eu lor laer ngeur nar khawfni yawqha ja tsaq dzeur nar lawr. Jeqhuq aqkawr kawr ma kawr jawq kawr aqgeu ngae nan saflar sheuqha-ir-e. Aqgar gar caf keuv-eu laer yawqha muiq teu-awr pav nae maqngaeq caw nya-eu deuq khawf muiq hawr-eu teu yawqha heugar nae bi caf ma laer dur nar, kawr kawr ma ngaeq lef lawq aqyuif nyir-or. Aqdui aqkaqyaq-euq ghaqduq laer yawqjawr navluf yamr naeq-eu lof-aer laqkhaq yawr caer nya aqyuif nyir-aq. Tiqdeuq-aq nar, aryuif aryamq ya yur yur ngaeq mir-a le laer tov lof taqnoeq aqyuif nyir-or laqkhaq yawr caer nya. Aqjeq mirnae laer ngeur nar khawfni taef heugar myawq mr-eu heu yawqha aqkaqyaq naeq-aer maqya jawr-eu mir-aer lawr. Cawq tsawrjeuq naeq-aer jawr irkanr par jawr-eu khawf yawqha ghae aqcawq tsawrcanq-anr jawr-eu mir-aer aqdui aqkaqyaq dawq ngaeq ngaeq lef-awr nae ghawqshaq gaq mir-a le noeqmawr mawr jawr ma le narhaq ma le dawqcav cav jav nya le laer aernar khawfni aqkawr kawr laf-aer ngaeqcawq ngaeqcawq-aer caf gaq naeq ma aqyuif nyir-aq. Teumirnae aqyuif nyir aqdui aqkaqyaq-anr ghae yawqghaq navluf ghaq bif ma-aer lawq aqyuif nyir-or. Heugar nae nar nawnyaf deuq nae tsargar tiqtiv jeqhuq narhaq nae lawr, garkawv tiqjeq arcuiv cuiv jagaq dav naeq ma, yuif nya. Taqkawv lof jawr dav ma-aer lawq, gar gar jawr-ir laer, uqyaer uqcar jawr jawr ghae-a laer tiq ghaq tiq ghaq bofanr bofanr-euq bimawr nya mae de aryamq heu ngae lawr, aqyuif aqnyir-or. Yawqya yawq-awr nar yawqha bofmawf aqcawq hawr maqjawr-eu beu, heu yamq nar khawfni yawqha cawq bawqmaf khawf haw-eu beu. Teumirnae aqyuif aqnyir ngaq nae gar jawr dav-eu deuq tiqdeuq ghaq nav nar, ngaq nae cawqcawq nar haw nya hawr-eu teu, สวท เชียงใหม่ AM 1476 teugar lar-anr nar khawf haw nya hawr-eu teu tiqdeuq ghaq nar, AM 1476 khawf maqhaw mawr nya laq. Hawr-eu ngaq nae cawq maqcawq-eu laq laer khawf yasiq nya keuv paq-aer กดแชร์ laer ghae naeq lawq, aqyuif aqnyir-or. Heugar nae nar aqnyir nawr-anr tar nae car-euq lawr, yawqha nae cawqcawq ghoer-eu ghaq-anr gaqsaw nya ler laer car-eu heu tiv aqjox car nya laer taqkawv lof narhaq byawq dav ma, aqyuif aqnyir-a. Nawr aqgar jawr nar, ngar khawf khoergar jawr-eu ma. Nawq-eu baedzer ngar jawr nmr ma, aqgeu gar irkeuv khawfni. Ngar aqgar jawr nar, nawr khawf khoergar jawr-eu mae. Tiqkawv lof-aer nawr jawr nmr mae, aqgeu gar irkeuv khawfni. Tserkhof dzaeq-ir nae, tseryaeq khof jir dzeur shawr, nawr sharnoeq hawr tawq, nawq-euq nuima lafkhoer arnyaf-eu garkawv, ghoer cawq taef gar dur-eu nya. Arnavni gaq-eu khawf dzanqtaeq-awr yajawr nya-ir, gaqnya laer aernaeq mawrnya, mawrnya laer aerdov mawrnya. Ngaq-anr bae noeqshaq lar nya, maqaer dovpeuq nya le. Gaqnya le, gaqlar mir-eu lor, gaqnya le, nawr gaqsaef mir-a. Ngar baqda mirnae paq-awr shaq-aer yashaq nya le. Ngaeqdov nar nawr ghawq-ir gar, ngaeqdov nar nawr maqgaq gar, ngar guvsaef mir-a tawq, aqjox-aer ghae paq ngar shawq-eu gaqnya tawq. รู้รักเพื่อนตัวเองผิดไหมที่ฉันรักเธอ คนมีตั้งมากมาย แต่ทำไมต้องเป็นเธอ ไม่เข้าใจ เพื่อนรัก ฉันรักเธอ Gaqnya laer aernaeq mawrnya, mawrnya laer aerdov mawrnya. Ngaq-anr bae noeqshaq lar nya, maqaer dovpeuq nya le. Gaqnya le, gaqlar mir-a lor, gaqnya le, nawr gaqsaef mir-a. Ngar baqda mirnae paq-awr shaq-aer yashaq nya le. Ngaeqdov nar nawr ghawq-ir gar, ngaeqdov nar nawr สวยดีนะ จะเอาไปให้ใครเหรอ Yaq narhaq byawq-eu dur-aer lawq, aqyuif nyir-or, yawdui ma narhaq muiq nya aqyuif nyir-a. Jeqhuq nar cawqcawq-eu jeq cawqcawq nar khawfni cawqghoer cawqgaq-anr nae taef yawqha gaq-eu ghaq laer pyeuflar shawq laer lawr, aqyuif nyir-or, yawdui ma narhaq muiq nya. Yaq narhaq byawq-eu dur-aer lawq, aqyuif nyir-or. Teu aqyuif nyir aqdui Aqkaqyaq deuq-aer nymr ka nar lawr, aqyuif nyir-or, uqyaer uqcar garkawv boeqpar-eu mir-aer, aqcawq uqyaer uqcar-euq garkawv jagaq daef gar yawkhav khav narhaq de. Aerkhawfni myaq tiqpav nar, aqyuif nyir-or, garkawv nymr yagaq-eu heu nar, miqdzaq lavdov-eu garkawv yawdui ma yagaq nga, aqyuif nyir-a. Khoerpaw marpaw miqdzaq puivlar ngaq dzer laer lawr, aqyuif nyir-or, miqdzaq dov ngaq dzer laer miqdzaq dov-awr nae gui teu deuqler-euq khoermyav myav deuqler ngaq dzer laer lawr, aqyuif nyir-or, yawdui ma yagaq nga, aqyuif nyir-a. Teumirnae yawqghaq navluf ghaq bif ma-aer lawr, aqjox ghae nae hawluiv dav nya nya laer, miqdzaq maqbi dovlar-eu garkawv yawkhav khav hawluiv dav de, aqyuif nyir-or de. Gar dzeur ghae lef-eu teu ghawqmyanr maqngeur-a siq laer teu laer, oerbav par tav pawpav ghae-euq tiqghaq miqdzaq laer cartaq nae naqgaq ngaeq-euq teu ghae-euq lavbeuf cawqpav lar nae deuqler ngaq dzer laer yagaq mae lawr, aqyuif nyir-or. Nar teumirnae โทรศัพท์มือถือ heu yawqha carbaef laer nga lawr, aqcawq partaq arsiq dawq-anr ghaq bi anrlar laer siqcawv taq-eu teu, yawmyaq pov yagaq-ar de, aqyuif nyir-or de. Teugar-euq baqda barnae laeqlar calar-euq de, yawkhav khav narhaq, aqyuif nyir-or. Teu yawkhav khav cantae dav, aqyuif nyir-or. Teu nar khawfni yawqha carbaef tavlir laer ghae ngae lawr, โทรศัพท์มือถือ teu naqgaq teu taqymq dzer ghae nya naq lawr, aqyuif nyir-or. Tiqpov nav uqyar yuf taq-ar nae, arcav siqcawv taq-ar nae nir ghaq-eu beu, aqyuif nyir nar tov lof deuqlar laer maqsiq nya-eu beu lawr, aqyuif nyir-or. Hae tov lof deuqlar-eu mir-aer, teu tiqpov nav myavkhanq teu yawqha mawrdo-anr teu maqshir khav nga laer-aq, myavkhanq purlaf-anr navler-euq deuqler-euq lor laer lawr, aqyuif nyir-or. Yagaq mae nae aqyuif nyir nar geujeq-anr tiqjeq deuqler-euq khawfni, ghawqshar shar ghae beu, aqyuif nyir yawqha mawrdo ghae-euq taef myavkhanq-anr deuqler nar myavkhanq khawfni, miqdzaq purlaf tov lof bipuiv-eu laer siqlar-eu beu lawr, yawqha yir tiqjeq, aqyuif nyir-or. Teumirnae aqjox ghae nae hawluiv dav nya nya laer โทรศัพท์มือถือ garkawv ghae-euq teu miqdzaq arcav siqcawv taq-ar nae myawq mr ngaejawr-aq, teu aqyawfmaf baetalir teu ghaq dawv-anr ngaejawr taqymq de, aqyuif nyir-or de. Nar baetalir teu dawv-anr taq-euq arcav teu tiqpov-aq nav yawqha taeq lawr carlar ngae nymr tir-aq taef yurdov ler. Teugar siqcawv taq-eu teu hmq teugar bicawv tawq laer-euq maqyurdov siq laer maqsiq-aer khoerlof-euq byaerdzae taq-eu teu ghae taef yawqha yaq jawr nar ngar dzaeq lawr, aqyuif nyir-or. Yaq maeqdzaq khoergawr yawqha-euq มือถือ soeqcawv-euq khoer hmq yur-awr nae haq maer dawv-anr nae tav laer-euq miqdzaq nae bi cawr nae shirkhav ngaq dzer laer khawf yagaq mae nae, aqyuif nyir. Teumirnae teukawv ghaqduq yawkhav khav yanr de, aqyuif nyir-or de, yawqghaq navluf, aqyuif nyir-or. Jar-aer tiqtiv ghaqduq-euq nymr ka nar khawfni lo ymq-eu garjawq ymq-eu yawkhav khav-euq lavlaeq lavca-eu yamawr nga, aqyuif nyir-aq. Aqgeu pawpav pyawq-anr khawfni tsawrhaq yaq lavlaeq lavca-anr nae dzer laer taef iqnymr khawfni มือถือ khawf dov nga, aqyuif nyir-or. Teugar อำเภอสันกำแพง pawpav teu pawpav laer dawqdae ghaq ir-euq lar gar lavnar-euq khawf yagaq, hawr-eu teu gawqjawq gawqdur le gar lavnar-euq khawf yagaq, hawr-eu mirnan ceuv teugar taef yaer ler kiq ciq wa-aer maeqnaeq ngar maeqtsov pawpav lef-eu garma-anr teu lawr taqlaf luf-anr โชค le dzeur ghae nar khawfni, taqnmq ซูเปอร์ ไฮเวย์-anr smr tiv tiv ler gar lawr. Khoergawr nar khawfni, khoernar aqcawq naeq-aer-euq maqcoeq ni yawqha gar anr ghae-euq jeq nga, aqyuif nyir-aq. Yaqmiq aqbur ghaq nar khawfni, teu uqduq ghae-eu yawpav-ar jer, aqyuif nyir-aq, uqduq yawpav. Arnar-aq maqshir khav ngaq siq. Uqduq yawpav ngaeqcawq lar ngae yawqha ngaeqcawq ngae laer yawqha-anr laer-euq uqduq purlaf laer nyiq khof laf-eu yamawr nga jer. Nar tiq ghaq nar khawfni maeqtanq cawqpav ngaq jer aqli ghaq lawr. Nyiq ghaq luf hu yar sheuq ha ngaq, aqyuif nyir-or. Teu ghanr haw jadaef nae teu ngaejawr ghaqduq lawr, aqyuif nyir-or. Teu ghanr haw maqdzaq mir nga, ghanr haw maqdzaq mir nga teugar lavnar-euq teu nar lawr. Teumirnae teu nar khawfni yawqha dawqpae paer ceuv tov hawmawr nar lawr, aqyuif nyir-or. Hawmawr-euq tiqhaeq-euq yawkaq nar yawqha yawduir guv nya le, aqyuif nyir. Maqngawq kawr ni tav laer khawf ya ya yar ngawq ngawq can-aer khawfni, tiqpov-aq nav yawqghaq navluf yataeq-eu baqda bar nae lawr, jov khawf irkeuv ma heu-aq laer, tiqpov-aq nav ไฟเขียวไฟแดง teu yawnyoer nga siq laer-euq maqdov-ir yawkaq kawrkawr ma ir dzeur ma laer-euq caev-aer khawf can lawr, tiq khoer paw mar paw oe tiqpov-aq nav haeq coeqbawf sawq laf, aqyuif nyir-or. Teumirnae lo ymq-eu garjawq ymq-eu teu yawkhav khav yanr de, aqyuif nyir-or de. Teu ghae tiqtiv ghaqduq, jar-aer tiqtiv ghaqduq nar khawfni yaqguv yaq bawq ma lawr, tiq ghaq tirghaq dawqdae gha, tiq ghaq tirghaq Teu jaqbyawq dawrbyawq-eu duq-anr dawqdae purlaf gha-ir. Tiqpov aqnav dawq ngaeq purlaf ngaeq-eu maqtsaq, myavnuiv haw-euq maqtsaq, yaqmir aqbur garkawv nae khawf garkawv javlaf laer-euq, daeqdzaq caedzaq-euq garkawv jav-eu yamawr nga. Yuif nyir-awr gar dzeur ghae lef-eu ghae-eu myanr maqngeur-a siq, yuif nyir-awr de yaqcawq. Teu armaf armur nar teugar kaq-awq ghawqpav dov-eu teu nar khawfni miqcmq taq yaeq lof aqcawq, aqcawq mirkhanq nae lar-anr-euq nga laer lawr, aqduimaf taq-ir tsawrhaq-anr micaer naeq-euq cawv saef-eu laer aer teu nar khawfni, teugar arshir bui purlaf bui gar haw, arnan hawmawr-euq teu nar khawfni lawr, yuif nyir-awr teu ghae aqdui Aqkaqyaq-anr yaqler ngaq de, yuif nyir-awr de teugar shirkhaq-euq ghaq nar lawr, teumirnae yuif nyir aqdui Aqkaqyaq, yuif nyir aqdui Aqkaqyaq-anr yawqghaq nav aernaeq mawf mir-a, yuif nyir-awr aqgeu jeq khawfni, yawqha janrnya ma, yawqha nuima khoerlof-euq maqguv de, haqmar de laer yawqha nuima harhaq lof pyaeq mawr le khawfni, miqsiq narkhan jawr yawqha khawf hawr maqdan tiqpov aqnar, yawqha nae yawmuiq janr-euq khoer khawfni yawdoer pyeuf-ir shaw tiqpov aqnar, garjawq-eu dawqpae, garjawq-eu dawqpae teu faevkeq-eu faevdaev dawqpae purlaf naqler ngae, myavnuiv haw cawq-awr nae uircawq-eu khawf muiq. Yawqha haw ngae aqjeq uircawq-ir nawr aqjeq uirlar-ir laer-euq yawqha-anr ghov siqnya-eu deuq nar, teughaq yawqha-anr hawmawr nar uir nga or laer yawmuiq nga laer noeq khawf jawr, nawr ngaq aqjeq uir haw-ir laer maqsiq yawdoer janrlar khawf jawr nga yuif nyir-a. Teumirnae tsawrhaqzaq heu-aq, teu tiqdeuq-aq nar, aqjox khawf janr nga le yuif nyir. Lo ngawqkawr taqgar yawqha ngawqkawr ghae nae-euq garjawq yawngaef nga laer-euq khoerdeuq-euq jeqhu coeqtsaev ghae nae lawr aqcawq saev laer aer nga yuif nyir-a, tafnar laer aer nga. Arcuiv aqnav taef-aer tov janr-euq khawfni tae cantae lar nae, miqbeuv khawf ciqcaev lar nya, miqbeuv khawf meuv saef lar yuif nyir-or. Teumirnae yawduir ma yaguv yayanr nga. Nar lo ymq-eu garjawq ymq-eu aqnymr nar khawfni lawr yuif nyir-or. Arhu arnan lof maqdur nga le yuif nyir. Tiq ghaq tirghaq ghawqshaq noeq gaq-eu garkawv, tiq ghaq tirghaq heughaq oerdov ngae, heughaq bi irdov dzeur-awq. Ngar nar jeq nan ir ma laer nuima yawcaev caev maqanr nga le yuif nyir. Yawqghaq nav ngar jawq mae, ngar jawq mae laer nuima taeq car car ngaq-anr jawq mae, ngar jawq mae, yawqha-anr yawdoer haw ngae maqtsaq nar khawf uq lawr yuif nyir-or. Hae lo ngawq-awr nae irdov nar uq beu yuif nyir. Teumirnae lo ymq-eu pawpav nae lavlaeq lavca-euq garkawv khawf teunav yamawr lawr yuif nyir-or. Daeqdzaq caedzaq-euq garkawv khawf teunav yamawr. Yawkhav khar yayanr-eu tiqdeuq nar khawfni yawqha-euq yaq aqbur maqaer aqli maqaer uqcif awqpav dawqdae gha-eu deuq-anr ghae, yawkhav khar yanr laer aernaeq de yuif nyir-or de. Yawqdawq yawmuiq purlaf maqngaeq ni-eu, dawqdoer arcuiv aqnav taef-aer ngaeq myavnuiv purlaf haw ngae maqtsaq-eu khawfni lawr. Arnar yawqha armaf armur oeq ghaq ngaq ghaq ir, ghoeq ghaq tser ghaq ir, tiqpov aqnav yawqha janr-euq yawmuiq khawfni taeq tiq ghaq janr-euq maqmuiq nar, dawqtawv armaf-anr dovle nga teughaq laer khoermaf-anr anr mae laer lawr yuif nyir-or. Yawduir ma yaguv yayanr nga yuif nyir-or. Tiqpov aqnav yaq teugar deuq ler-euq deuq nar khawfni yaq yawduir ma-euq jaq ur saer ghae-eu deuq-anr-euq par deuq ler nae ngaeq luf-eu ghaq-anr maqdeuq ler ni laer lawr aqmyan. Aerkhawfni aqyawf tiq maf tiq mur jawr-eu baqda bar nae yuif nyir-or. Khoerlof ghae garkawv ghae yawr yamawr nga yuif nyir-or de. Yawqghaq navluf ghaq bif ma jov ghae nae hawluiv dav nya nya laer, yawqha-euq nymrdanq lafkhoer yaq-euq garkawv purlaf-anr ghae, yawkhav khar hawluiv dav yuif nyir-or de. Heugar nae nar, uqsoe nar nyiq tiv bi, uqsoe nar teugar laer, nyiq tiv bi narhaq ma lawr aqnymr nar, aqnyir nawr bae nae car-euq lawr, tiqtiv laer par narhaq byawq dav ma yuif nyir-a. Nawq-anr yawr-ir gaqnya, nawq-anr yawduir ma-aer yaler nya, aqnyir beu aqdov-anr bae, tiqpov aqnav taef-aer yamawr dzae-eu khawfni, arhu baqnae mawrtsoeq laf-euq gar dur nya. Yawqjeq navluf nawr taef doe-eu nya. Ardov-or nawr ardov nuima aqcawq-anr bidzeur taq ghae laf. Maqbaw mar-eu kawvni aqnyir nuigaq heu ardov yawtaq-eu te. Maqsiq heu tiqyir ngaq-euq zir maqjir keuvni, aqnyir gaq-eu lof-aer ardov jir gaq khof nar, tsawrmyanr maershuir dawqmuiq dawqcoer taef maqbif. taqlof-aer taqlawr nar, aqnyaf nuigaq heu maqghawq ir, byaerdzae jeq maqbi jav paq-aer, tiq ghaq paer ngae tiq ghaq or dzanr-awr nae, ardov-or nawr nuinoeq shaqlar ngae, aqnyir ghaq bifnaeq ma. Tiqpov aqnav taef yamawr dzaeq-eu khawfni, arhu baqnaeq mawrtsuif laf-euq gar dur nya. Yawqjeq navluf nawr taef noeq-eu nya. Ardov-or nawr ardov nuima, aqcawq-anr bidzeur taq ghae laf. Maqbaw mar-eu khawfni aqnyir nuigaq heu ardov yurtaq-eu te. Maqsiq heu tiqyir ngaq-euq zir maqjir keuvni, aqnyir gaq-eu lof-aer ardov jir gaq khof nar, tsawrmyanr maershuir dawqmuiq dawqcoer taef maqbi noeqtaq lof-aer taqlawr nar, aqnyaf nuigaq heu maqghawq ir, byaerdzae jeq maqbi jav paq-aer, tiq ghaq paer ngae tiq ghaq or dzanr-awr nae, ardov-or nawr nuinoeq shaqlar ngae, aqnyir ghaq bifnaeq ma. Ardov-or nawr nuinoeq shaqlar ngae, aqnyir ghaq bifnaeq ma. Yaqnav haq byawq-eu dur-aer lawq, aqyuif aqnyir-or, aqyuif aqnyir aqdui Aqkaqyaq deuq ghae teugar gui ka-awr pav hawluf-eu deuq ghae yawmyaq ghaq koflar-ir laer bofanr lef nga. Dawqcawq puq mar de uqsawq pav laer bofanr lef nga-aer lawq, aqnyir Vircai lawq, aqyuif aqnyir-or, aqnyir Vircai ghae teugar yawf-eu maf-eu pu-anr nar khawfni teu aqdui Aqkaq-euq pu tersaqbav paqsav maer cav-anr yawqghaq navluf yawmyaq narhaq-anr de aryuif-or de laer bofanr lef nga. Khoerlof bofgaq naeq-eu aqyuif aqnyir-or, teu mirnan aqnyir ngar jawrgar nagaq ngaeq lef-eu ghae arhu nar mawrkawr baf baf can-eq jeq le aqyuif aqnyir, ghawq yar ngae le khawf gui ka mawrkawr teu pirpir can ma jeq aqyuif aqnyir-aq, maqnarhaq nar nuima maqsar nya jeq-a narhaq jawr taq mir-aer, maqgaq marlar ngae lor laer maqya narhaq ngae jawr khawfni ghawqsar sar ghae nya jeq aqyuif aqnyir-aq. Ngar jir pyeuf haw maqde aqyuif aqnyir-or, ngar heugar myawq maqmr le ngae lawr aqyuif aqnyir-or. Ngar nar khawfni meuq-anr jawr baebae le ngae cawq gaq ja geuf ler nae mr le-euq mir-aer miqcoer laer cir lawr, irkanr mr irkanr jeq bur lor, mawrkawr pan taq-ar nae-euq heughaq narhaq muiq laer, heughaq narhaq muiq laer laer-euq narhaq aqyuif aqnyir-or, aryamq keuvlar ngar naqli haw nar coer ghae le baf laq-ir nae-euq pan-anr nae narhaq laer lawr aqyuif aqnyir-or. Nar-aq, arlor laer-euq hawmawr mawf laer mir-a le laer maqpyawq narmaer yur yur hawmawr mawf laer laer, duir hawmawr mawf lawr nya aqyuif aqnyir-aq, arhu nar maqpyawq narmaer khoerlof-aer gui ka-awr pav nae maqmawr nya-eu mir-aer lawr, myanr taev sar taef yagaq-eu mir-aer aqyuif aqnyir-or. Teumirnae heugar ngaeq-eu tsawrhaq miqcmq tsawrhaq yaqyo li ngar yawqjawr nav narhaq-eu ghaq-anr ghae-euq aqcawq tiqnan yawqghaq gaq-eu aryamq keuvlar ngae miqcoeq paerdm laeqhmq nae lar-awq ler bafnaeq lar-awq laer aqcawq-anr bawli caf ghae ler bawr teu laer danrtav-anr bifnaeq ler-eu laer tov lof-aer aqyuif aqnyir-aq ngar jir-euq Teugar ngaq naeq-aer jawr-eu pyaq-eu nymr-euq laeqhmq-awr nae-euq lorkeu ngawq-awr nae khoer pyaq nae bisheuq ha lar nae hawmawr lar-aeq, nyae hawmawr lar nar-awr laer-euq maqpyawq tov lof-euq maqpyawq nae maer tov lof ghae lawr ngaq or-e laer nuikhanr shir laer-aq nya. Irkanr ghofler nae par narhaq khawfni heughaq maqpyawq nae maer hawmawr maq or-e laer tov lof ghae nga or-e laer taev sar ghae tov lof ghae lor mawrdo tov lof ghae nga or-e laer noeqmawr noeqmawr tov par narhaq ma nya. Teumirnae ya hawmawr dzeur-euq hawr-eu maqya hawmawr dzeur ni narhaq-euq ghaq tiq ghaq tiqjeq ghae nya nya. Aerkhawfni iqnymr nar hae, aryuif heugar jawr nae ngaeq nae taev sar gaq-eu lof maqpyawq ghae yamawr beu nya maqpav gar nya. Lawr nya-eu teumirnae nya aqdui aqkaqyaq deuq aqgeu awqpav jawr nae haw-euq khawfni tiq ghaq tirghaq kov cae laer ghae naeq nar, yamawr keuv tiq ghaq tirghaq maqhaw nya nar, aqli-awr li-or laer-euq มือถือ tiqpov janrnaeq laf sher laer ngar tiq haw ler nar, aqjeq haw aer ler or ma ngar เกม nir gha aer ler or ma ngar khoerghaq nae ngae caw ler laer yawqha yaq khawf yawqha aerkhof lar. Ngaqli mqbi haw naeqlaf mir maqya haw-a, ngaqbur mqbi haw naeqlaf mir maqya haw-a laer, gaqma lar mq gaqma lar siqngae guika-aer ya narhaq mae laer lawr. Guika-anr tiqgar aqnav gaqma lar mae nya, tiqgar aqnav maqgaqma lar, aqjeq mirnae maqgaqma lar laer ngeur nar, heugawr dov-eu aryamq heu pyawq-ir dov pyawq-ir dov-a nar dawqpae paer ceuv-eu heugawr ghaq diq lar-eu khoer mir-aer lawr nya. Teumirnae yawmuir par yeuq tsaq nar hawq gaqma lar gar uqdur arcuir cuir taer yeuq diq khawf maqgaqma lar laer ghae tiqpov aqnav uqduq kawf lar laer nya. Nya aqdui aqkaqyaq heugar naqgaq ngaeq anr lef-eu khawf jawr-a le ngaq bawqkeuv yawcawv jeq-a le heu-aq nae nuima paer nya bidzae maqler laer aqpiq tiqpiq bidzae ghae nae nawq-eu dov maer lor heu laer narhaq lar-euq siqdaq daq nae jawr-eu or yuif laer, haeqsir aqpiq heu piq laer yawf-euq bawqkeuv mqdov lar nya laer bipav-aer nae lar maqjir nuima paer lar nya jeq laer lawr nya. Teumirnae tiqpov aqnav tsawrhaqzaq heu-aq yawqha nuima heu haqlo maqngeur-eu mir-aer, or dzeur ma or dzeur ma or dzeur ma laer noeq-eu khawfni maq or dzeur coer-eu tiqpov lar nar lavbeuq cawqpaf lar gar dur beu nya. Nuima paer nar bidzae ghae nar khawfni yawqpov yawqyeu par-aer ngae ar bidzae nar maqya narhaq nya laer muir par yeuq paq lawr nya or laer yawqpov yawqyeu yawr nae par narhaq ngaejawr khawfni maqbi dzae ni nuima yawcaev caev laer narhaq dav lawq. Nyir aqdui aqkaqyaq ghae-euq yawmyaq ghaq narhaq luf ma laer, tov lof bof-anr lef tov lof ngaeqcawq lef ghae laqkhaq caer mir-a aer lawq. Aqyuif nyir-or, aqyuif nyir-anr jagaq naeq-eu garkawv paraer naeq daf-eu heu naq lawr. Aqyuif nyir-or, iqnymr nar cawq rar taqbav-euq tsawrhaq ghae aqjox ghae naeq-euq hawluiv dav nya nga laer lawr. Aqyuif nyir-or, gar dzeur ghae lef-eu teu pyurbaf teugar bif-eu teu nar khawfni tsawrmawq bawqmaf, yawqha-euq เลขบัตรประจำตัวประชาชน khoermyav khoermae aqni de laer-eu tsawrkhof khawvlar-euq deuq-anr bifnaeq mae nae, dzair kompiqkav deuq-anr bifnaeq mae nae, nar iqnymr nymrcar pov bifnaeq dav-eu ngaeqcawq luf-eu heu nar lawr. Aqyuif nyir-or, teu iqnan war tiq tser nga taef iqnan ghae bawqbaw dzaq dav mae jer. Heu ghaqduq ler laer ngeur nar khawfni arkhof 16 khof-anr nae, huirba khof 10 khof-anr keuvni, teugar aqcawq application pawpav ลงทะเบียน ghae taq-euq deuq-anr bifnaeq-eu teu ghae par bawqdav-awr nae, cantae dav-awq laer tov lof aer nga. Aqyuif nyir-or, nymr ngaeqtsaq ghaq nar khawfni นายกรัฐมนตรี lawr aqyawf aqgeu ngae nan bifnaeq-eu laer khoerngae jawr nar khawfni yawqghaq nav janr tsaq jir taq-euq deuq nar, bi lar anr ma laer lawr. Aqyuif nyir-or, teumirnae heukawv ghaqduq nar khawfni aqjox jox pyeuf dav nga laer ya cantae dav garkawv nga nae aqyuif nyir nymr bifnaeq ma laer maqaer ngaq siq de aqyuif nyir-or de. Arnar, dzair tiqkawv ghaqduq nar khawfni aqnymr-euq tsawrhaq heu nar lawr aqyuif nyir-or, yaq bijawr le-eu cuiv-ir nga jer le aqyuif nyir. Tiqdeuq ghaq nav yanr khawf maqsar lawr, aqli maqaer aqbur maqaer, sanqbof jawrgor sanqbof jawrnya yawqha taef taef jawr mawf nga jer le aqyuif nyir. Nar yanr par sar nar khawfni or, yaq maqbi jawr le nga jer le. Yaq bi jawr le nar lawr laer-euq, aqjox saq-eu heu laer pyurbaf khawf teu myav jir laer maqsiq aqjox saq-eu laer myawq mr-eu yaq bi jawr le nae maqmr nya de laer maqsiq khoerlof ghae-aer khawf jawr lawr aqyuif nyir-or. Teumirnae tsawrhaq yaq maqbi jawr le-eu heu myaq dav lar-eu baqda bar nae, aqcawq siqnya-eu deuq nae aertaq-euq heu nar, heu nar 60 khof juqhu-awr pav nar aqduimaf taq-ir tsawrhaq heu iqnymr jawr-euq myav-aer tiqkhaeq taef-aer gaqkaq le nga jer aqyuif nyir-a. Aqnymr beu 60 dzaeqni-euq lam ghaq dzaeq jawr nga nae heu nar juq-awr nar, 30 dzaeq-eu lam ghaq laer gaqkaq le nga jer. Uqshoe aernaeq-eu lof-aer-euq yaq maqbi jawr le-eu mir-aer lawr yaq cuiv le nga jer le. Tsawrmawq myaqlar nga jer le aqyuif nyir daefle-awr nae tsawrkhof khawvlar-euq deuq myaqlar nga jer. Yaq yawshuif jawr le-eu cuivlar nar heu nar juq-awr pav nar tsawrhaq yaq ghaq anr duidui-awr nae myawq mr-eu deuq gaqkaq le nga jer. Teumirnae myawq mr-eu aqnymr myawq mr nar yawjeq maqnav ngamaf gar mr nar parsiq yur nga lawr. Cawqlar taqbaf-euq tsawrhaq tiq yar baf-anr smr baf smr baf yurdov khawf muiq parsiq ir khoer heu yurdov nga lawr aqyuif nyir-or, yawqha myawq yeu-ir ngae khawf muiq. Aqjeq janr-euq khawf parsiq yur nga nae aqyuif nyir nar parsiq yur-euq teu nae cawqlar taqbaf mr myawq mr dav nga lawr aqyuif nyir-or. Cawvnar tiq daqnoq geuf-eu deuq khawf muiq ngamaf khoerlof mr dav-eu khawf muiq hae cawq parsiq ir yaqlanr dae tsawrhaq-euq parsiq teu yur-awr nae lar taqbaf-euq tsawrhaq-euq myawf mr-eu paw ya ymq nga lawr. Arnavni shawr paeq yuf-eu pav tiqnan tiq yamq lawr, aqduimaf taq-aer tsawrhaq heu yaq maqbaw lanq, yaq baw lanq-eu yawcuiv mir-aer, tsawrhaq yaq myawf mr-eu tiqjawr ghaqduq maqjawr lof ni pyeuflar nga jeq. Tsawrmawq ghaqduq myaqlar nga jeq. Nar tsawrmawq heu iqnymr kaq-anr tsawrmawq mawq-awr nae jawr-eu heu ghawqmya lam ghaq-a jeq iq nya lawr. Ghawqmya lam ghaq-a jeq nar nymr beu tsawrmawq-euq pyur baf teu aqcawq lar taqbaf tsawrhaq ghae, kof tser byanlar nar tiq ngar tiqpar bif-awq teu-aq laer yawmyaq ghaq aer nga lawr. Aqyuif nyi-eu tov lof aer-eu lof-aer lar taqbaf tsawrhaq ghae bifmawf nga aqyuif nya. Bifmawf-eu khawfni aqyawfmaf cawtser ghae lef nga. Yawqjeq maqnav-aer ngae, kof tser byanlar nar kof yar baf bif-eu laer-euq, siq tser byanlar nar siq yar baf bif-eu laer aqcawq kar baqdai laer aer nga. Dawqjmq taef lof-aer lawr aqyuif nyi-eu tiqtiv sar tiqtiv bifdav ler-eu teu. Teumirnae aqyawfmaf sawrjoer lef ngae tov lof bif nar, naqyaf khof teugar bif-eu tsawrmawq bawqmaf deuq-anr bif-eu armyavni dovler nga. Navnuiv khof armyav dovler nga. Nar uqshoe ngar par aer ma lawr, tsawrhaq yaq myawf mr-eu yaq huiqlar nae myawf mr-awr nae aqyawfmaf paqsiq yurlanq ir-eu khoer-eu gar kale, bifnaeq paw par gar kale laer ghae-eu baqda bar nae aqyawfmaf sawrluf nga nymr. Sawrluf-eu lof-aer aqjox ghae nae tsawrmawq bawqmaf teu yawqjeq maqnav ngar kof tser byanlar nae-euq kaqsiq yar yurlar cakav-aer nga lawr. Ngamaf lof myawf mr-eu deuq beu kaqsiq yar yurlar cakav-aer nga lawr. Lar cakav paw myawf mr-eu arkhof dzeur nae dov-ir, hawr-eu yawqha iqkav caw paw jawr nae myawf mr-eu deuq khawf muiq kof tser byanlar nae myawf mr-eu nae-euq irdov-eu deuq lawr aqyuif nyi-eu ghaqnaq naq-eu deuq. Heu nar juq-eu pav tsawrmawq bawqmaf deuq siq tser keuvni myawf mr-eu bijav-eu jeq aqyuif nya. Aqsur ghaq ngar yawqha ghaq-anr nae yawqha mr-awr nae-euq mrnya paq-aer ghae deuq nar, arkhof kof tser jir maeq laer maqbi jir ni myawf yawqjeq yawq bimr dav-eu jeq lawr aqyuif nyi-eu. Teumirnae aqnymr nar hoyar jawr-eu teu paqyabaf bawqmaf ghae kof tser byanlar nae irdov-eu khawfni ghae-euq uqdmr dzaelar nae-euq paqyabaf teudeuq lawr, yawqha bala arsiq ngeuq leur tov lof-euq maqdzaq nga laer arnan arnan nae gaqja ja-eu khawf muiq aqjox janr nae gaqja ja naeq-awr nae tsawrmawq bawqmaf deuq teu myawf bimr-awr nae, lar taqbaf-euq tsawrhaq-anr narlar gawrlar cawba-eu paw yawkhar maqbi jir laer lawr aqyuif nyi-or. Jawrshar maqdov lar aqjeq janr-euq khawfni lawr. Aqjeq mirnae ngar heukawv aer keuv laer ngeur nar, tsawrhaq yaq heu myawf purlaf mr maqjav ni ghae, yawqha taef taef-aer sar sar nymr gawq gawq purlaf tov ghae noeqshaq-eu tsawrhaq teu nargawr yawmyaq mir-aer lawr aqyuif nyi-or. Hoya oe yawmyaq teugar hoya pav pyur baf ymq-eu yawmyaq nga jer. Nar aqsur ghaq khawfni laqkhaq caer caer myawf mr khoer heu mr yawqha-euq mawrdo ghaq bi teu ghaq sar nae kuq pyur bidov le lawr aqyuif nyi-or. Tsawrhaq khoerghaq nae tanqjoer ghaq nae tanqjoer laer khoer jawr-eu laqkhaq caer mir-aer nargawr maqmyaq nga jer aqyuif nyi-a. Teumirnae aqcawq lar taqbaf-euq tsawrhaq nya-eu heu nar juq ghawpav nar, kof tser byanlar-euq deuq teu myawf mr-eu ghaq maqbi naq ni aqsur ghaq aqjeq mrnya nga laer aqcawq maf myawf bimr-eu gaqja jaja bimr-eu ghaqduq lawr aqyuif nyi-or. Tov lof bijav dav-eu jeq aqyuif nyi-a. Heu ghae aqyuif nyi-anr jagaq naeq-eu aerlawq aqyuif nyi-or. Heugar nae nar teu aryamq ghae-euq naqliq ngaq nav tiq nganr maqpar jav nga aqyuif nyi-a. Nanqyaq deuq nae car-euq tiqtiv bi narhaq-eu laer laeqhmq taq-euq lawq-eu siq aerkhawfni maqpar dan-iq nga aqyuif nyi-or. Teumirnae aryamq heugar jav-eu heu lawr, aqbawr sarlor nae car-euq gar bi narhaq dav nya de aqyuif nyi-or de. Aqbawr sarlor nae car-euq pannaeq laf-eu khawf maqya narhaq keuv nya ler laer mircif nae pannaeq laf laer sar-anr lef aqyuif nyi-a. Mircif gar ngar maqjawr-eu beu. Teumirnae nymrshawq pannaeq ma yawqghaq navluf aqbawr sarlor laer kur-eu ghaq nae car-euq gar taqkawv lof narhaq byawq nae lawr. Garkawv maqjagaq naeq jircoer aqyuif nyi-a. Tiqpov tanqjoer lar ngae tiqjeq-aer cuiv cuiv jagaq naeq ma. Aqkar irnov cif aqli aryo nae bi tanqjoer nae, aqkar ni shawq aqli aryo uqshawq paf nae parbi tanqjoer ma aqyuif nyi-or. Yawqghaq navluf guiqlanq huiqle ma taqkawv lof jawrdav laf-eu aerlawq. Laqkhaq caer caer jawrcif lawq aqyuif nyi-or. Le, aqmur miqjaq cawq ma-or, aqda lawqjir maqha tiq ghaq shaq shaq nya-ir. Ngar aqda nae teuqlar zaqgar ghaq-eu, maqnaeq teuq-eu ghaq za mrcoeq, zaqlawr zaqjaq-iq maqmawr, marlawr hawq mrbanq-iq maqsiq-aq-eu hawr-eu mr. Boermir sur bofdov-eu maqmawr, boermir sur dzardzaq-eu maqsiq. Ngaq bawrda naeq teuqlar zaqgar, marnaeq teuq-eu ghaq za mrcoeq ghaq ngae hawr-aer le. Yeqsur martsov nyir nmr ghaqnya mawfpaq, daqma tser shaer maqmae aqzaq, daqlawr dzaqjaq-iq maqmawr, marlawr hawq mrbanq-iq maqsiq le-eu le. Sharmya cawq bifmuiq mir daqma khof-awr, ngaq bawrshaq bifmuiq mir daqlaer khof-eu hawr-aer le. Dawrgui-ar yuifmuiq mir daqma khof-awr, dawqnya nyir muiq mir dzeurcawq tsof ghaq le hawr, guirbaq cmq bif lof-aer sheuqghaq bofdur maqanr-eu nya. Arghawq lof-aer sheuqghaq paqdmq maqpi, maqnuiv yaw-ir garma. Yawbof tsof ngae hawr ngaq ha-awq shaq shaq-aer nya-ir. Sharmya le aqmuiq-or, maqnuiv yaw-ir garma. Yawbof tsof ngae lawrjir ghoeq tsof khawf laf mir-a, tseqsmq yawrlar-awr muiq. Lawrjir-anr shar tseq nga, aqkhof khawf laf nya-ir. Jaq-eu ma-or aqcawq ma-or, lawrjir tseq nga khof-anr ghanrshar yawflaf nmr mir-a-ir. Tseqsmq aqghaq lar-anr ghoeqlawq tsof-eu mar ngaq ha. Jaq-eu ma-or aqcawq ma-or, ngar hardaq naeq tseuf laf zaqgar nga laer. Maqnaeq tseuv-aer zaq mrcoeq ghaq nga laer-aq, nyiq ghar mrcoeq tiq nymr mar ghanr. Yawq-ir beu-eq ghaq ceuq nyir nmr tiqpanq saqnyaf yaq-ir beu-or muiq. Nyiq ghaq mrcoeq tiq ghanr lof-aer shaq ngae-aq, mrcoeq aqnmr naeq pov maqsaef le lawr-aer-ir. Aqmuir mirjaq cawq ma-or, ghaercoeq aqnmr tiqpanq saqnyaf yaf nga laer-or muiq. Khoernmr gharcoeq dzeq pov maqtser le-a-ir. Mrcoeq aqnmr naeq pov maqsaef, nyiq ghar mrcoeq tiq ghanr shar ngae, tsawryaer aqghar pov ngae mqtav tsoeq laer maqaer-or muiq. Tsawryaer aqghar pov ngae nymrkaq byanle-ir laer ma-ir. Ghaqcoeq nyiq nmr tiqpanq saqnyaf yaf nga laer, khoernmr ghaqcoeq dzeq pov maqtser-or muiq. Ghaqyaer aqghar pov ngae lawqkaq byan laer maqaer-a-ir. Ghaqyaer aqghar pov ngae panqjaq byanle-ir laer-or muiq. Sharmya lawrjir ghoer tsof tseq smr yawqlar khawf ngae-aq, lawrjir ghanrshar tser nga. Aqkhof khawf ngae lawrjir ghoer tsof daqma maqkhaer-eu nya. Ghanrshar-ir laer daqma maqmaeq nmr nya-ir. Ngaq bawr ghoer tsof yawqpyaeq yawqkar ghaq haw, ngar shar le-awr yawqpyaeq yawqcawq ghaq haw nmr mir-a-or muiq. มีนาคม 2568 ติดตามรายละเอียดได้ทาง www.thaimediafund.or.th Facebook กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ หรือโทร 02-273-0116 ถึง 9 ศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน เชิญชวนเยาวชนและประชาชนผู้รักการถ่ายภาพ ส่งภาพถ่ายและคลิปวิดีโอสั้น จากโทรศัพท์มือถือหรือกล้องดิจิทัล เข้าประกวดชิงรางวัลในหัวข้อ กิจกรรมจิตอาสา ส่งผลงานได้ตั้งแต่บัดนี้ถึง 31 มีนาคม 2568 สอบถามรายละเอียดได้ที่ 021634639 ร่วมถ่ายทอดเรื่องราวจิตอาสาผ่านเลนส์ สร้างแรงบันดาลใจให้สังคม ตอนนี้ปัญหาบุหรี่ไฟฟ้าเข้าถึงง่ายมาก และมีรูปแบบที่ดึงดูดใจเด็กๆ โดยเฉพาะ สารเสพติดเป็นภัยต่อชีวิต บุหรี่ไฟฟ้ามีสารพิษอันตรายต่อสมองที่กำลังพัฒนาของเด็กและเยาวชน อนาคตประเทศชาติจะพัฒนาอย่างมีคุณภาพ ร่วมปกป้องเด็กและเยาวชนจากบุหรี่ไฟฟ้า คนไทยไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า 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 ปีแห่งมหามงคล ขอเชิญชวนคนไทยทั้งประเทศ ทำความดีบริจาคโลหิต ในโครงการ 70 พรรษา 70 ล้านซีซี เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ตลอดปี 2568 บริจาคครบสองครั้ง จะได้รับพระผงหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต